Já, við ætlum núna að skoða aðeins skilgreiningu á því að fall sé samfellt. Það eitt af þeim undirstöðu hugtökum sem við þurfum að fást við í stærðfræðigreiningunni áður en við förum að fást við diffrun. Og ég ætla bara í þessari upptöku að fara í gegnum svona grunnatriðin í sambandi við samfellni. Og þá er það nú fyrst einhver mjög óformleg lýsing. Á samfellni og hún segir bara einfaldlega að fall f af x það er samfellt samfellt í einhverjum tilteknum punkti x jafnt og segjum eitthvað gildi a ef hægt er að teikna ferilinn á þess að lyfta pennanum. Þannig að þetta segir okkur þá einfaldlega að þetta fall að það sé samfellt eða samhangandi og við þurfum ekki að lyfta pennanum til þess að geta teiknað það. Nú, þá myndi þetta einfaldlega vera þannig að að við erum hérna með þetta fall í hnitakerfi og ef við getum byrjað hérna einhvers staðar og getum teiknað það upp án þess að lyfta pennanum frá blaðinu hérna að þá er þetta hérna samfellt fall. Og það er það samfellt í öllum punktum ef að það sem sagt heldur áfram þannig að þurfi aldrei að lyfta pennanum frá blaðinu til þess að teikna það. Og svo eru algeng tilvik þar sem fall er ekki samfellt og þar getum við verið með eitt tilvikið þannig að við erum með byrjum með samfellt fall eins og við vorum með áðan en síðan er eitthvað gat í ferlinu og það vantar eitt punkt inn í það sem fallið er ekki skilgreint og þá getum við sagt hérna að fallið sem við erum með hér að það er ekki samfellt eða það sem við köllum ósamfellt í þessum punkti sem við erum með hérna og við getum hugsað okkur að það sé fyrir gildið A þannig að fallið er þá ósamfellt í x jafnt og a en geti verið samfellt allstaðar annars staðar. Og þetta dæmi að það var þannig að það var gat í ferlinum. Nú, síðan getum við verið með það tilvik að það er allt í lagi með fallið hérna
þangað til við komum að einhverju gildi A hérna og þá þessi endapunktur sem við erum með hér að hann sem sagt ekki með en fallið sem skilgreint í A hefur bara eitthvað annað gildi hérna og heldur svo áfram bara með á samfelldan hátt. Þannig að í þessu tilviki að þá f af x ósamfellt í x jafnt og a og hér ekki gati í ferlinum heldur bara stökk í ferli Nú svo getum við verið með ennett tilvik og það geti verið þannig að við erum með í raunni fall sem svona en í einhverju gildi A hérna að þá gat í þessum samfelldaferli hérna en þetta samt sem áður ekki alveg sama staða eins og var áðan af því að hérna myndum við gera ráð fyrir því að það veri ekki þannig að veri gat í ferlinum og fallið veri bara alls ekki skilgreint í punktinum A heldur að fallið væri til í punktinum A en það hefði bara eitthvað annað gildi heldur en það sem passar inn í gatið á kurfunni sem við vorum með og þetta þýðir þá að f af x ósamfellt í x jafnt og a og þá þetta þannig að f af a til en samt að þá gatið í þessum ferli. Svona. Nú, svo geti verið enn eitt dæmið ósamfellt fall sem geti þá verið svona að segjum að fallið sé bara ekki skilgreint hérna í punktinum A og hérna kannski sitt hvorum megin að þá að þannig að frá vinstri að þá vex fallið upp úr öllu valdi þegar x nálgast A og það gæti gert það líka hérna frá hægri. Þannig að í þessu tilviki þá getur fallið ekki verið samfellt því að bæði frá vinstri og hægri að þá ríkur það upp og vex upp úr öllu valdi. Og það engin leið til þess að við gætum skilgreint eitthvað gildi á fallinu í A þannig að þetta fall væri samfellt. Þannig að hérna staðan sem svo þessi að f af x ósamfellt í A. Og og ef við vildum svona skrifa einhverja stýringu á því að þá það bara að fallsgildin að þau vaxa upp úr öllu valdi
dag stefnir á. Nú, þá erum við búin að skoða svona einhver dæmi það hvað getur komið upp á þegar við erum að ákvarða það hvort að fall sé samfellt eða ósamfellt og við getum sett niður núna einhverja skilgreiningu á því. Svona. Og skilgreiningin að hún verður þá svo að fallið f af x að það samfellt og á enskunni samfellt að það continuous í exemplu a ef og það eru skilyrði sem þurfum að setja skilyrði númer eitt það að f af a það verður að vera til þannig að fallið verður að vera samfellt nei verður að vera skilgreint í punktinum x jafnt og a nú í öðru lagi að það verður markgildið þegar x stefnir á a af fallinu það verður að vera til og í þriðja lagi að þá eru þetta tvennt að vera það sama. Það sé að mark gildið þegar x stefnir á a af f af x að það verður að vera það sama eins og gildið í punktinum. Þannig að í þessum tilvikum fallið samfellt en svo getum við sagt annars f af x ósamfellt og ósamfellt á enskunni discontinuous í x jafnt og a og þá getum við aðeins virt fyrir okkur þessi tilvik hérna tilvikið það sem gat í ferlinu hérna að það þá þannig að fallið ekki skilgreint í punktinum a og þess vegna getur ekki verið samfellt hins vegar markgildið þegar x stefnir á a að fallinu að það til og það stefnir sérst á gildið í þessum punkti nú í þessu tilviki þá það þannig að fallið skilgreint í A en markgildið þegar x stefnir á að það ekki til vegna þess að markgildið frá vinstri að það annað heldur að markgildið frá hægri. Nú, í þessu tilviki hérna þá fallið skilgreint í punktinum A og markgildið líka til en þau eru bara ekki jöfn. Vegna þess að markgildið að það gefur okkur gildið sem í þessu gati en fallið skilgreint með eitthvað annað gildi. En þá gætum við í rauninni tekið þetta fall og gert það samfellt með því að skilgreina það upp á nýtt í A og gefa því gildið sem hérna í gatinu. Og í þessu tilviki hérna þá það þannig að markgildið þegar x stefnir á A úr báðum áttum að þessu falli að það ekki til. Þannig að við getum aldrei skilgreint gildið á að þannig að þetta fall verið samfellt. En þá höfum við sem sagt farið yfir bara skilgreininguna á því að fall sé samfellt og svona nokkur helstu tilvik sem að koma upp þegar að fall er ósamfellt. Og við látum þetta duga núna. Takk fyrir.